A Onjezani Kenani amene tikhulupira kuti ambiri tikuwatsata bwino, amenewatu ndi munthu otchuka kwambiri maka ndithu pa masamba a mchezo a Facebook, amakonda ndithu kulemba nkhani zosiyanasiyana zochitika ndithu ku dziko la Malawi. Nde amenewa ndithu maola angapo apitawo alemba pa tsambalo la mchezo la Facebook pamene ndithu akufotokoza nkhani yokhudzana ndi katangale. Akuti ndithu ku dziko la Malawi katangale sangathe maka pongoyankhula pakamwa, kukufunika ndithu kuti kuzakhale total national rebirth ngati mmene inachitika ndithu ndi French Revolution. Nde French Revolution tikukhulupira kuti ena tikuitsata bwino, ena sitikuitsata, komano French Revolution inachitika ndithu mu zaka za ma 1789 kufika ndithu ku 1799. Mu nthawi imeneyo kunali zonena kuti kunali ulamuliro wa chi monarchy, wa chifumufumu choncho ku dziko la France. Nde pa nthawi imeneyo ndithu kunali kuchitika zinthu zambiri zosakhala bwino ndithu, zakatangale ndi ziphuphu chani, kuchita zinthu zambiri zosokoneza ndithu. Nzika zambiri ndikuti zinali pa ukapolo kwambiri, pa umphawi kwambiri, maka posatira ndithu ndi mmene ulamuliro umayendera nthawi imeneyo. Nde anthu ndithu anafika potopa, nzika zinakwiya ndi katangale ndi ziphuphu amene amachitika nthawi imeneyo. Nde kunali ndithu civil unrest zimene zinapangitsa zona kuti ulamuliro umenewu ugwesedwe, zinthu ndithu zilongosoke, ziyambe ndithu kuyenda bwino. Nde ndimene ndithu afuna kutanthauza amenewa a Onjezani Kenani, kunena zona kuti katangale ndi ziphuphu azathe ku dziko la Malawi, akuyenera ndithu kuti pazakhale total national rebirth. Nde nkhani imeneyi ikutsatira potenga ndimene afotokozera amenewa, akuti ndithu kuseriku kuchitika nkhani imenetu ndosonyeza zona kuti akuti nduna zina ndithu za boma azayamba kupita sidya lina kukagwira mbendera kumeneko, kuti ndithu ngati angalowe mboma enawo ndekuti asadzagwire ukapolo kwambiri, kapena ndithu kuti ngati ali ndi milandu, ngati akagwira mbendera ndetu amenewo ndekuti ali ndi milandu, ndekuti boma limene lizalowero ndekuti lisadzayimbe milandu. Ndimene ndithu akufotokozera amenewo, ndekuti titha kusimikiza kunena zona kuti iwo ndithu ali ndi umboni, maka potenga ndimene akufotokozeramo kuti akuti kuseri kutu anthu ena ake ndithu apita kukagwira mbendera kuti chonde chonde, ife tikatuluka mboma, mukalowa ndithu musadzati mbwandire kukativunga kumaula. Ndimene ndithu akufotokozera pamenepo, ndi chifukwa chake ndithu akuyankhula kunena zona kuti pafunika ndithu total national rebirth, maka potenga ndithu kuti ngati boma lina lingalowe, ndekuti mbala zimene zinali mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party, ndekuti mbala zimenezo sizidzayimbidwa milandu kapena sizidzapanikizidwa kwambiri, posatira ndithu kuti zinachita zina zake m'mbuyomu, kuchita ndithu ziphuphu zina, kupereka ndithu ku boma limene lingabwerero, zinthu zosakhala bwino, zinthu zosakoma. Nde ngati ndithu achipani china chake akulandira chiphuphu kuchoka kwa anthu amene asokoneza dziko la Malawi, dziko la Malawi ndithu kuti lifike pa moto chifukwa cha anthu amenewo, nde ngati akulandira ndithu kachiphuphu kena kake ndi cholinga choti anthu ena ake akazalowa mboma asadzayimbidwe mlandu, zinthu zimenezo ndithu ndi zosalongosoka, ndi zinthu zosagwira, ndikuti ndikusakonda ndithu dziko, chifukwa kunena zona dziko la Malawi ndithu lafika pa nsanza, laonongeka kwambiri chifukwa cha katangale komanso ziphuphu amene ndithu akuluakulu amene akuyendetsa boma padakali panopa akhala ndithu akuchita. Nkuthekatu pali maganizo pa nkhani imeneyi, pamene tikunena zona kuti a Onjezani Kenani, amenetu ndi mmodzi wotchuka kwambiri pa masamba a mchezo a Facebook, alemba nkhani pa page yawo imene akufotokoza zonena kuti akuti ndithu makosana ena ake, nduna zina zake kuboma uku, zapita ndithu kukagwira mbendera kuseri uku, ndekaya kukagwira mbendera ku chipani chanji, maka posatira ndithu kuti anthu amene wakhala kupanga zakatangale, ndi afuna zoti boma lina likabwera anthu amenewo ndithu asadzayimbidwe milandu. Ngati maganizo amenewo alipo, mutha kutifotokozera comment section, koma popereka tikumbukirenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisayiwalire panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga kuti nkhani zambiri zamachitika ndikuti zitha kutifikira mosavuta.